По словам Адама Эльджуркаева, колдовство в исламе считается тяжким грехом. Тот, кто им занимается, и даже тот, кто обращается к колдуну, называют вероотступником. Смотрите, что она делает, посмотрите. Вот, смотрите, сыпет она, видите? Сыпет пшёнку. Я пришла, думаю, что за пшёнка? Это видео быстро разлетелось по соцсетям. На кадрах женщина что-то сыпает под дверь квартиры. Жители региона быстро забили тревогу, пытались понять, что же здесь происходит, хотя несложно было догадаться. Аша массара динчул доккха хӀокхо Ӏанина таз ду. ТӀаккха хӀокхо яьккхина видео, видео наха дӀакхуьйсуш, схьакхуьйсуш, ва хӀокху зуда хьалаьцна, хӀара е хӀаллакъе бохуша, халкъ оьгӀазвахана хӀокхо. Ахьа бӀаьргахь хи а ца делира, бакъдийца. Хьо дохкаяьлла а йоций хаьа суна, делахь бакъдийца. Ас бохург деш цо хилла, хӀокхара хир яцара. Цо зуда бахьана долуш кхузахь ма вой хьо? Со йоӀарш хӀоттийна, цо ша йоӀарш хӀоттийна, ас бохург деш лаьа кхузахь хир яцара. Оцу видеозапись тӀехь цхьана нехан неӀарта тӀе гӀана, цхьаъ тосуш ю хьо, я тосучуьнга хӀун ю? Малик. Со яха ма хӀокхо хьаялийна, цу зудчуьнга йистхила яхана яра. И зуда ара ца йолуш, и со гичахь ер яц аьлла цуьнга, и глазок цунна закрыть бина бара. Со къайлаха лелла яцара. Делахь нисделла иза, со Ӏуьйранна араяьллачу хенахь, эцу йоӀана каша йина аьлла туькана а йоьдуш, и шонка эца яханчу хенахь, цигахь квартираш гена яц, вовшах тӀедда. Цига яхана цуьнга йистхуьлу аьлла йоьдуш йолу, и пшонка тесна-кх ас когда-то в детстве хезира суна цхьа сыпучее что-то, если посыпать, аьлла. Эцу туьканара яхьана пшонка ю и. ХӀунда теснера пшонка? Тасар бахьана пшонка теса, цу пшонкин метта любой кхин хӀума хила тарлора иза на тот момент. Ну, хӀунда теснера вообще? ХӀун бахьана дара? Делахь хӀокхуьнан дуьххьарлера доьзал, хӀинца сайн кхо бер, цхьаьний уьш кхиа а кхиъна, уже 26 шо дара тхо цхьаьний долу. И зуда дӀаяхийтина яра хӀокхунна шен и зуда хьаяло лиънай. Сайн доьзал царний хӀара сайн цӀийнан да хуьлийла лууш. Где-то женская ревность сыграла, где-то сан Ӏовдал корта. Ткъа иштта хӀума дара-кх иза. Догадки подтвердились уже в управлении МВД России по городу Грозный. В истории разбирался главный врач Центра исламской медицины. Таким мистическим и коварным способом Малика Гелиханова решила вернуть своего мужа, который решил сойтись со своей прежней супругой. Ши цхьаьна ца хилийта, сайн доьзал цӀе висийта, иштта, иштта къасто дагахь. Иштта къасто дагахь. А. ХӀокхо яла, хӀара я яьлли, хьоьгахь кхин зуда хилла хилий? Хилла. ХӀара я яьлли, 20 шо хьалха а яьлли хилла, зуда дӀаяхийтина волуш, кхо бер а долуш, хӀара ялийна, ялийнарий? Яли. ТӀаккха цул тӀаьхьа, 23 шо даьллачул тӀаьхьа, ай ойла а йина, хьайн доьзал вовшах толуш, хьаялийна хилла-кх ахьа дуьххьарлера хьайн берийн нана. Хьайн берийн нана хьаялийна-кх ахьа, ялийна? ТӀаккха дика ду-кх ахьа динарг, дика хьаялийна-кх ахьа тӀаккха. Хьо отдельно хӀокхерах ду, хьо по Старопромысловской Ӏийр ю, и по Трошева Ӏийр ю аьлла, шун квартира хьайсаелла. И хьан ге йогӀуш яц, и хьуна тӀехаа йогӀуш яц. Хьо санна кхо берийн нана ю, хьан а кхо бер ду. Хьо араяьккхина йогӀуш сара ладогӀалахь. Хьо араяьккхина йогӀуш сара, хьо нохчийн мотт бийцина хилча. Хьо хӀун дан веза цуьнан корта неӀари? ХӀун ю ахь тесна хилла? Шонка. Шонка тесна, договорить дина, бозбуунчаллин шонка тесна, хӀокху шинна барт эгӀаба, и цӀа яхийта аьлла. Къаьстина 20 шарахь и дӀасакъаьстина Ӏийна хилча, хьан а хӀинцул тӀаьхьа, къанеллачул тӀаьхьа шен бераш цо хан нахаш, кӀанто хьаялийна ма яцара шен, нана хьаяла лууш вара кӀанто, берашна яра шен нана хьаяла. Берашна яра. Хьо яц и санна йолу нана. Хьо цуьнан меттана хӀунда ца гӀоттара, эхь ца хета хьуна? Хьо хӀунда ца гӀаьттина, ненан дагахула хӀунда ца хьажара? Ненан бӀаьргашкахула хьажа-хьажана делахь, хьо яхь йолуш хилла, хьо боьхам ца хилла, ахьа, хӀокхо хьаялар ца Ӏаш, ахьа хӀун делла аьлчахь, хӀокхунга хьаяла, оцу кхоо берийн нана, иза ю, ша ю. Ахьа хьан ца яхара, ас хьаялира аьлла, хьо ара аьлла, яхь йолуш хиллехьара, хьо дог аьлла цӀена хиллехьара, ахьа Ӏай яхана, ахьа хьаялина, хьо сийлахь хилира хьуна, Далла гергахь, хьо гӀо гуьа яьлла лела а йира хьуна. Цул чӀогӀа еза а езаш, яа санна. ХӀинца ахьа яйна, оцу бере а, хӀокху бере а барт эгӀа бу ахь, хьагӀ безам боккху ахь, ешап долу дела. ХӀара ваьхьа кхоттина хьа а валийна. Хьо бахьана долуш хьан веана хьуна иза. ХӀокхо хьехар динчул тӀаьхьа, яхана ма тесний ахь тӀаккха. А, бӀаьргах хи долуш яц хьо. Я дохко яьлла яц цунна. إذا جف القلب قحطت العيون, боху Элчано цунна. Дог декъа хилчахь, бӀаьргах хи ца долу боху. Абсолютно хьан динарг эхь езаш яц. Хьан хӀун галдоцу хьаялийча? Делахь, галдаьлла хӀума ма дац. Галдаьлла хӀума дац, тӀаккха барт эгӀа ту дан тош вац тӀаккха. ХӀу? И ду. Хьуна сан галъялар и ма ди. Хьан галъялар дац. Хьан боьхам хилар ду боху ас. Цуьнан даккхий бераш ду, марехь долуш, хьан а бераш ду. Хьо самолюбие, эгоизм, анания. Хьо цхьана хӀуманна бала болуш яц, хьокхунна бала бац, вукхунна бала бац, цуьнан берашна, хьо, вообще уьттазза хьайн берашна бала болуш яц, хьайн бераш баьӀ хьош хӀиттар ду, церан барт эгӀар бу, марехь хьайга. Хьайн йоӀ мареган кхаьна аьлла, марехь яьлла нах санна, уьззучун йоӀ, со митар ваьхьар вац, со керта тӀе аьлла, хьан нана, хьайн йоӀ ара яьккхина ца кхоьхьу нана марцхош. Цунах ойла ца йина, хьайн эгоизм, самолюбие йоӀ. Хьижаб лелаш болчу, хьо ца лелаш берш бу хьижаб. Ацаьрга хьижаб дӀатила аьлча, хьо сон болчарах пример ялаш. Цара лелаш гина тхуна. Цара йоккха тилан лелаш ду, бозбу аншла гина тхуна. ГӀомал оьхуш гина. Кхин хьан дика гина бохуш, цара хьо сон болуш берш буй, тӀех бетта хьуна. Шен йоккха тила аьлча, йоккха ца туьлуш волчо. Поспешишь, не тому отомстишь. Интересно и то, что Малика, пытаясь поссорить мужа с первой женой, чуть не привела беду в чужой дом. Выяснилось, что она второпях наколдовала не у той двери. Женщина ошиблась подъездом. Но это не столь важно, ведь в коварный капкан женщина попала сама. Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, боху: «أتدرون من المفلس؟» боху. ХӀун хаьа, боху, банкрот хиларг мила хаьа шуна, боху. «يا رسول الله، المفلس فينا من لا درهم له ولا دينار», аьлла. Ай, Дела, тхуна гергахь банкрот хилларг, цхьана хенахь вехаш хилла. Керара сом-ком дӀаделларг вуй, дирхӀам, динар, сом-ком дӀаделларг вуй, ю аьлла банкрот хилларг шайн гергахь. Эшна саллаллаху алейхи ва саллям, хӀа, и вац аьлла. «يؤتى يوم القيامة برجل», аьлла. Кхана къематдийнахь Далла дуьхьал цхьа лай валийла аьлла. Стаг, зуда башха лаьцна. «بأعمال أمثال جبال تهامة». Даккхий лаьмнаш санна, яккхий Ӏамалш хир ду цо. Ламазаш хир ду цо дина. Хабан марханаш хир ду цо. Закат хир ду. Кхин хир ду, важа хир ду, Дела хьахор нахана гӀо хир ду. Кхуза къовлучу. ضرب هذا، قتل هذا، شتم هذا، سفك دم هذا. Иштта цхьанна тоьхна, вукхунна къаьстина, вукхунна цӀий Ӏанийна, вукхунна гӀийбат дина, вукхунна барт эрна, вукхунна бозмаш, иштта юкъа къинош хир ду боху. Цо летина. ТӀаккха Веза хьуна Дала, ша Маликул-Мулук, паччахь, паччахь волуш, нийса веш волу, Ал-Ӏадил, нийса веш волу, аьлла шен цӀе йолуш волу ша Дела хилар тера Дала, нийса веш ша. ТӀаккха ахь цунна дина долу зуламаш бахьана долуш, верг хӀоранна дина, дуьхьал доьлху хӀоттина, цхьанна ламазехь дойту, вукхунна марханехь дойту, вукхунна сагӀа, иштта Ӏайдана нахана дина и зуламашна дуьхьал, цуьнан Ӏамал дӀалур боху, цхьацца луш. ДӀалуш, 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 цуьнан Ӏамал лахлуш. Вай заман маттахь аьлча, цуьнан счёт тӀера ахча дӀадийр ду боху цуьнан карточка тӀера. Баланс минус гӀур боху тӀаккха, цхьа Ӏамал ца йиш. Кхин дӀадаьлла дика доцуш юсур боху, ша нахана дина зуламашна дуьхьал. Кхин дика доцуш висинчу тӀаккха Дала. ТӀаккха къематдийнахь кхин Ӏамал аьтту бац, счёт тӀехь хӀума а яц дӀаяла. ТӀаккха хӀун дийр дара? Дала цара йина йолуш йолу вон Ӏамал шуй, хӀокхунна тептар тӀе а яздина, кхин а минусе вахана, فيهوى بها إلى نار جهنم, хӀокхуьнан жоьжахати чу кхуссур боху иза. Элчано саллаллаху алейхи ва саллам, юхашна боху банкрот хилар. Яхна банкрот ю, хӀа? Къематдийнахь. Дала лардойла вай цунах. Далла уггар ца дезарг ма ду доьзал вовшах балар. Вай доьзал вовшах тоха гӀерташ, церан барт бан гӀерташ, зуда дӀаяхийтинчуьнга хьаялахьара ахь. Бераш ца гойтучуьнга бераш гайтахьара ахь. Ткъа шо даьллачул тӀаьхьа оцо церан бераш даккхий хилча, хьаялийнах. И ахьа динарг дина ца яхийтина цо и дӀа. И дуьхьал дина дац ца кхо. Маситтаза дина кхо. Ца хиллехьара, дуьхьал и санна хӀума деш волу стаг Дала гучувоккхуш вац. إن الله ستير. Веза АллахӀ Дала ша шен цӀе ю боху. Къайлатинарг вуй, и къайлавоккхуш волу Дела ву ша боху. Хьулвеш волу. Вай санна сразу гӀара ца воккху ша боху. Цкъа, шозза, кхузза даллалц. Хьо кхетар вацара те боху. إن الله يهمل. إن الله يمهل ولا يهمل. ТӀаьхьа тотто, вицвала Ӏаш вац. ТӀаьхьа тотто, вицвала Ӏаш вац. Дуьхьал хӀума деш Дала хьо гучувоккхуш вац, хьуна хала луш ю. Ойла йита, вахка. Маситтаза диций бен цхьа а хӀуманна тӀехь цхьа а гучуволуш вац. ГӀоман оьхуш лелла хьалха дуьйна дахьа. ХӀара хьайна дуьхьал дӀахӀоттийна хьа а валийтина. ХӀара агӀо кхайкхина веана вац. ХӀокхо ша йоӀ Ӏачу хӀоттийна зудчо ша йита-йитина, ша хьан веана ву. Хьайн берийн да йоӀарш хӀоттина. Я дона иза. А эти женщины улучшали свою жизнь посредством решения, в кавычках, проблем судьбы своих клиенток. Кто кого любит и ненавидит, неважно, лишь бы им платили. Масарт Джабихаджиева сама колдовством не занималась, но она знает, к кому обратиться, если в жизни появились проблемы. К счастью, дорогу до Хогвартса таксистки не знают, но легко довезут до так называемого целителя из Нальчика. Даккхийр ду. Аша иллеш эхь ду иза. ХӀун метта шу дӀа а гӀиттина, хазахий лаьцна ма вац. Со, я хӀорша, бобош. Хьан цӀе муха ю? Сан цӀе Масар. А? Масар. Хьо Масар ю. Хьо Тойота Королла тӀехь хьо таксовать еш юй? Ер ши шо ду яхкина. Хьо цуьнан кӀант таксовать еш. ХӀинца бакъдерг хьадийца ахь. И нах хьайн сом дерза. Мича буьгур аш? Ас массо а маьӀӀе бигира, Нальчике бигира. Са ца йоьчу гӀора висна яц. С 82-го года ас и ваьккхуш я. Ваьккхина ши шо ду. Вага аудио, видеозапись шолуш ю? Инга, на завтра одна с утра запиши и прочтёшь, выйдешь на связь. Хорошо, попозже позвоню, как Вика мне даст окошки, сразу наберу вас. Хьайн сом хьаделча эгара. Вигар. Ас ца дура. Ца ас. Я хьо нах дуьхьал хиттеш, и дуьйцур дац цо, я ахча леца хьайнах минах тан тӀема дуьйна ахча. Цара хьатухе, хӀокху ахь дуьгур дара, я дуьгур ду дигна ас. Ас кхайкхина, ас тоьхна дац, цара сайга хьатоьхна бига. Довко яьлла, хӀара подробно дийца давай да. Ас бига, Нальчике, ас цхьана тагана тӀе доьгӀа, бига, хьан бига, дохко яьлла. А хьайна ахча делча, бига. Хьегар ду, суна тӀе гӀо олий. Ага. Ага. Собар, всё, запись, всё, всё, собар. Запись, запись. Дика ду. Алло, доцург тӀелаца боху, запись шуьш вай, хьалавогӀучун кайза ма ле давай иза. А хьайн сом, хьайн клиент хуьлург, хьайнах минах гуш ма бу, тӀе биг ма бигне, бакъ дийца вай, Далла. Хьалха. Хадиг вийца, хьан мел хаю? Далла гуш. А 69? 69 кхаьчча уже хӀокху. 69 долуш хьо эхь ду хазаг дийца. Цхьа бутт, цхьа. ХӀунда аьлча хьуна аьшпаш боттина цхьа къа хир ду хьуна, или еза ши къа хир ду, шолгӀа тӀе ма лаьцна вай? Ма лаьцна. Ца леци хаза. Хууш бигна, и къад летна, дохкох ваьлла, велла хилчи, хӀокхуьра ара яьлла, дохкох. Вай нез хир ю Мухьаррам бутт бу, аьшпаш буьттур дац. По словам Адама Эльжуркаева, Масар Джабихаджиева набирала группу желающих улучшить свою жизнь и периодически возила их на магический сеанс. Бозбуунчалла ледар, лийрача хӀуьлча тӀе яхча, цхьа башха лаьцна цигахь. ХӀун башха хуьлу ала, ахьа лаг вай топ тоьхча, ахьа топ дӀаелча туху. Я лаг вазича. А кхо хӀун ан по хьажи мац. Хьо иза бобе шу клиент дӀакхуьйлуш, схьакхуьлуш хьайн сом делчхьана. А хила хьайла. Хьо хьайн нана хьегӀар дан дезаш волу хьо, наоборот, цуьнан ца дезаш ву. Да Къуръан чу боху. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان, боху Дала Къуръан чохь. Аша вовшийн накъосталла делаш, гӀо делаш боху. Делах кхерар тӀехь, дикачу хӀуманна тӀехь, Дела реза волчу хӀуманна тӀехь. Аша ма дела вовшийн накъосталла. МостагӀа долчу хӀуманна тӀехь, Дела реза воцчу хӀуманна тӀехь боху Дала. ТӀаккха вочу хӀуманна тӀехь, тӀаккха хьайна къа ца хетарна бисар долуш, сом бахьана долуш, сом бахьана хӀуъа деш ма ца хуьлу. ХӀуъа дан, цхьа а хӀума хьожа ца йолуш, сом бахьана долуш, муха хир ву? ХӀума ас дан дезаш ма ду, мегаш дерг ду, ца мегаш дерг ду. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Вовшийн диканиг де алар, вониг ма де алар. ТӀаккха одобрять одобряемое и порицать порицаемое боху ду гӀазкхийн маттахь. Диканиг де а, вониг ма де алар вайна юкъахь ца хилча, тӀаккха вай хӀун ду? Вай бусалба мича ду, вай нохчалла мича ду тӀаккха? ХӀораммо шена шиъ луъург лелаш хилча, цуьнга и вай леладойтуш хилча, тӀаккха вай хӀун хир ву? А эта женщина старалась действовать аккуратно, боялась, что окажется в новостях, и гадала только тем, кому доверяет. По её словам, она знала будущее, но то, что она окажется здесь, она предсказать не смогла. Теперь её клиенты поймут, что зря выбросили деньги на ветер. Ас пал тесна. Пал хӀунда олу аьлча, цунах цхьа хӀума ала вара суна. Пал болу дела цунах, пал. А, пал бу. Суна къинтӀера до. ЦӀе яц лартӀахь, пал эр дац цунах лартӀахь да. Суна къинтӀера до. До. Вай вовшийн къинтӀера довла дезаш ду, но делахь пал бита беза. Пал оьшуш дац. Пал оьшуш дац, пал тиса. Лер дац, а? Телевизорчо, радиочо, ютубчо, кондиционерчо, в общем, включуш, любой момент чохь дуьйцуш ду кхой иза, и ма леладе бохуш. Ахара, а вовшийн ца кхета, даиман дуьйцуш долу, бозбуунчалла, Дала Къуръан чохь, Пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам суннатехь хьарам дина долуш долу, Адамаш, адамалла эр ду-кх вай. ТӀаккха человечество ду, дерриг адамаша инкарло а дина долуш долу, уггар доккха долуш долу бозбуунчалла хьокъехь лелаеш, леладан гӀерташ, хӀума хаьа шайн бохуш, къайлаха дерг хаьа бохуш, нах дӀакхуьйсуш, схьакхуьйсуш болу нах хьокъехь вовшахкхетта вай. Хьан цӀе муха ю? Залман. Залман. Залман ю хьо, Наташа олуш цхьаболчара. ТӀаккха хьуна тӀе нах оьхуш, зударий оьхуш, зударий хьоьга дагаболуш, къаьсттина зудабераш хьоьга дагадолуш, хьуна хӀума хаьа, къайлаха дерг хаьа, хин дерг хаьа, хила лаьттарг хаьа, тӀехин дерг хаьа. Дала Къуръан чохь: «عالم الغيب والشهادة فلا يظهر على غيبه أحدا», боху, къайлаха дерг, дерригехь дерг шена бен ца хаьа боху Дала. Делахь а хӀокхо шена къайлаха дерг, хин дерг хаьа, мича йоӀ маре яхча, марел гӀуллакх хир ду, тӀаккха галдер ду, иштта хаьа боху, хӀокхунна иштта зудабераш дагадолуш, иштта и палтарш хууш, и говзалла ю шегахь бохуш. Юхьар Залман, кхунах Наташа олу мехкарша. ТӀаккха хӀокхунна тӀебаьхкинарш муьлш бара хьан дийцарца? Хьан яра? Лариса, Иман. Иман дарий? ХӀунда йиънера уьш хьуна тӀе? Ша маре яхча шегара кӀант дӀаваккхий хьажийна. Муха маре яхча кӀант дӀаваккхий? Дуьххьара яханчохь вина волу кӀант. Дуьххьара яханчохь вина волу шен кӀант, шолгӀа маре ша гӀахьа, шегара дӀаваккха ца ваккха хьажа. Я шега яха мегар ду дац, хатта иза хьуна. ТӀаккха хӀун хоьттура хьуна хьан жайна чохь? Ӏан дагадогӀу. Дагана ца догӀу суна. ТӀаккха хьо мила-мила тӀе лоцуш ма яцарий хьо? Хьо мила-мила тӀе лоцуш яцара хьо иштта? Цхьаммо жоп луш хилчий бен. ДӀадоду. ДӀадоду. Лариса, суна дагана ца йогӀу иза, я не помню её, но если ты за неё отвечаешь, можно. А так-то хьуна хаьа ма хаьа, ас цхьа ца ваийтина. Так, я сказала, 3 минуты мы там будем, мы давно уже здесь, у неё. Ладно, я её не помню боху, но раз ты отвечаешь за неё, тӀе вур боху. Значит, и хьалха хьуна тӀе йогӀуш хилла, но хьуна дагайогӀуш яц иза. Но цо отвечать деш хилча, надёжный клиент хилча, хьан тӀе йогӀу боху. Иштта иза? Хьан мел хилла, Залман? 64 года. 64 года. Айла. Хьо жима яц, цхьа ког, ах ког, каши боху. Ша бег бан балара кош. ТӀаккха 64 шо хилча, эш ботта, адам Ӏехада, палтиса, хӀун къа ца хаьа. Я хин дерг ца хаьа, хин дерг муха хьуна хила лаьттарг ца хууш долу. Хила хьан кхуза кхочур яцара. Нах Ӏехабина ахь. Сом-ком хӀума лора хьуна цара и нах Ӏехабина? Ас ала ма лаьа, 200 рублей лора. 200 рублей. Ну, Дела дуьхьа ца лела вай, хууш ма дайца. Все эти люди были выявлены сотрудниками 249-го отдельного специального моторизованного батальона «Юг» совместно с управлением МВД России по городу Грозный. Ислам Хадизов, Мансур Бакаев, Янди Алдамов. Новости 7.